nante, Pathen in athu avel in phatthei boh kit tauhen. Hilai mun kadeina laitah khat ahung umna chang 10 chu ipi ham tile. Chule muchi tua, chule muchi pia, muchi tua le muchi pia ti koi ham. Hiche Pathen in ama kiseina chu na. Ama chu nape diu ahi ti chu. Chule an neh ding changlhah pia chun ati chu. Ani Israel te jong chu lungdong a, gammang lah a, hotel jong lahna ding umlou pet a, manna pepa chun na, nape nauvin te ti hi, eiho kinep nau tunia khopi maicham a na. Ti Bible chang Pathen in eipeh u ahi. Ama chun, pia chun nangho muchi pe nauvin te, punsah nante, muchi jong in pe diu, adang dang jong in pe diu, chu muchi tua imu nailou ho na. Apunsah ding chu. Hoi kasa mama jengin. Chule nangho chonphat ga chu khantousah nante. Chang 11 na ivet na. Thilpha dinga imalam jousea houdoh a nahi tauve. Ihou a jongle, mi tamtah ihou a le thilphalou tamtah soh chu. Ahou a le abang chu, jithah neina hung nei jong kivat lou chu na. Jolseina nei jong kivat lou chu. Ahivanga, hiche hi thilpha sona dinga hi nahou diu ahi ti chu. Pathen in ihou vang le thilpha isosah nom u ahi. Ahilou le, alenggam a dinga imachalsah nom u ahi ti hi tunia iseidoh hen lang. Pathen in athu isim ho le ihoulim ho phatthei boh peh tauhen.